Saludos mi gente, acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV. Hoy el corillo completo desde aquí, desde Natucentro. Eso. En la Feria de Salud Mental. ¿Cómo están, muchachos? Bien, súper bien. Estamos ready. Hoy listos para disfrutar de una feria de prevención y tenemos muchas cositas. ¿Qué tenemos? Tenemos a Sebas Ice Cream, también una psicóloga, así que hay mucha variedad. Oye, también va a estar la Policía de Puerto Rico con nosotros, la gente de ANSCA y un montón de invitados. Tenemos pastores, capellanes también de la policía, bien interesante. Así que esto va a estar hoy de principio a fin, chulería. Esto es gracias a Natucentro. Natucentro es salud, salud en Natucentro. Empowerment Roofing and Construction y los muchachos de Junior Mastercard. Así que acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV.